My boodskap vir jou op pad werk toe vandag. Kom ons worship die Here, sommer terwyl ons so lekker ry, kom ons aanbid hom sommer gou lekker, en dan sê ons net, Lord, you are wonderful and glorious and holy and righteous. You are victorious, conquerors, triumph and mighty. You are my healer, you are my deliverer, you are my shield, you are my defense, you are my strong tower, omnipotent, omnipresent and soon coming King. You are the Alpha, the Omega and the Lord of everything. You are holy. U is my wonderbare raadsman, U is my sterke God, U is my ewige Vader, U is my vredevors. Hoe wonderlik is net om God te aanbid en net te verklaar dat Hy ons God en Vader en Skepper en Heiland is. Ons verklaar vandag dat Hy die een sal wees wat oor ons lewe sal heers, dat Hy engele aangaande ons bevel sal stuur om ons te bewaar en te beskerm, dat ons voet nie sal stamp